Jangan pernah coba-coba cukur bulu harimau kalau nyawa kamu masih mau selamat. Lagian kurang kerjaan amat kamu, nyukur harimau. Memang kenapa? Soalnya percuma, Bah. Banyak yang nggak tahu kalau harimau dicukur, kulitnya itu tetap ada motif lorengnya. Jadi lorengnya itu bukan cuma di bulu, tapi tertanam di kulitnya. Benar itu, ibaratnya kayak sidik jari manusia, motif loreng di kulit harimau itu nggak ada yang sama satu pun di dunia ini. Unik. Wah, batik alami ya, Bah. Tapi Abah tahu nggak kalau harimau itu sebenarnya kucing yang aneh? Aneh gimana? Kan mereka masih satu keluarga. Kalau kucing rumah kan benci banget sama air. Nah, kalau harimau justru jago berenang dan hobi banget main air buat mendinginkan badan. Oh, pantesan. Mirip kamu kalau siang-siang bolong suka ngadem di kamar mandi nggak keluar-keluar.